selamat datang kembali bersama kami Praduta Teknik. Saat ini saya sedang memodifikasi dishwashing merek Dolphin ya. Jadi ini saya modifikasi, dia pakai timer. Kelihatan ya namanya itu timer itu untuk wash sama untuk rinse, dan ada satu lagi timer ini di bawah ini saya pakai untuk chemical ya, pompa chemical untuk wash. Ini saya akali pakai kontaktor, ya ada kontaktornya, mudah-mudahan kelihatan. Nah itu pakai kontaktor ya, itu kontaktor untuk wash dan itu untuk kontaktor untuk rinse. Saya juga pakai floating switch ya, floating switch ini untuk tangki, untuk water tank ya. Ini kemarin itu dia PC boardnya terbakar, nah ini saya akalin pakai timer, kontaktor dan floating switch. Nah ini sudah saya rakit semua ya. Sekarang waktunya untuk mencoba ya, kita coba aja. Power sudah masuk, kita coba ya. Udah jalan itu. Ini saya setting 30 detik. 30 detik ya, kelihatan tuh timernya nyala itu ya, kedip-kedip itu ya, timer untuk wash. 30 detik dia nanti akan pindah ke rinse. Masih kelihatan ya, kedip-kedip ya. Nah itu sekarang pindah ke rinse. Rinse gantian yang kedip-kedip itu ya. Nah rinse yang kedip-kedip, ini rinse yang kelihatannya. Harusnya kenapa nggak jalan? Mungkin airnya ini bentar coba, tapi udah selesai nih, udah selesai ya. Coba kita buka ya. Sekarang kita coba pakai piring ya, piring kita coba ya. Ya, sudah selesai, kita lihat hasilnya. Oh, bersih. Iya. Wah, kena uap ini ya. Saatnya untuk bilang sempurna.